Sherwan Cap Pudolo at Lamben Arju Ason de Bejihala Tanili Taki. Judicial Banglo, la si Vicenlo Baru, Judicial Court around Tinta do po inita gitu tanglo itisiha rite sorsoi kialo po. Alangli la si halabang sorni pen Congress ke join to District Court do nangi la pen ke do chot kali la kabisara thai an ke ahem ta safalir nangi. Hor abong warui la pen ke sang manaram hup tip long liat duk kasaur la sona bang ke pa che plang long le de nai usi nilitum non ini la bangso birta ki pi atum amei nilitum ke hang la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council Aphan la chepe keng tunangji chepe chok tunangji usi ka choning lahel neli Simonto Sorma perché nili henopik putagali mepik putagali athema ahogalam ben pudet lote hitesor soikia chief minister aput hitesor soikia nili panang pulo la himonto panwan det thana pulo amasi alangli la sohotha cotton college along hunger strike claim bo nili ke Guwahati DC lo amasi nili alangli long dam masi alangli pan amat nili dapen dam juya pigi alangli pan deputy secretary pinchong tu det judge akame pape claim long le det amat non alangli retired det apike joko panta appoint tu det non ta apo sabang e khali do kok lo anke appoint tu deseta ko pulo hala judge kabisar nang ya dia mabang asoki ta do atebul ta do jat ta do rag rem lo jatta sang manaram hu khip lo la pen ka therak memi nei bang ke hor abong ake joy warui hada district council a gadget ta do district council a gadget le along le publicita labangso 1954 Faruk Resir kebra pokebra pli aningkan Kasilam aron ateng pen bisar korta bisar kidar claim meluk anke itu malah judicial court long dam jok logi court jok kali subordinate court tanangji lapen hala wrong court along ta serwan cap along tanangji kenang kogi subordinate court district court kenang kogi athekela hello district court along aning kang sam setum ka appeal damji ke muchot in tui muchot adin ke damji aphan athai do nangi adin do nangi adin ke la ke subordinate court hello subordinate court along yok si adin samse lang pulatang ke district court along wan nang ko long autonomous council aphan ka choning rike labang so akat herak meme pavedet nangji lada judge appoint to nangji lapen ke hala council atu agejet seselam ra agejet along appointed day pu publish dangji lapen ke ka publish arni pen kabisara kam ta cheng nang po anke kabisara bang yong si horjun bare pulotang te kopusi kabisar te gilang ma ba jun hor hala kabisara bang horjun jede di mini kang saya bang horjun jede di mini seta ko mat atum sia daki jun nam chu baret lo abong warui la ke therak memi alam la si non ni tu is court selam lo section 4 along pen la ke constitution of village council pu seta la bang ke hala general administration a council kali lage gadget along appointed day pu publish nangji hala suarni pensi la court dopo puloyo an ke hala gadget pu bangke asang gadget pu ana upe lake itum district council a gadget ta do me court abangke a hema bange kim det lo non tanang litum dam lo te tek long po la pen judge kang ni ji ang deng ta selam det lo a table soki jat ta do aman non ninki oi mimi la pen ka rak mimi abang lo po hello a judge ta appoint pe det lo
Aphan ke Nili dak 1987 and inkan ke dohut Rup Singh Kiso Phansi judge appoint lo District Administration of Justice Rules 1954 Buli ase 1954 Bhabiso etia to 70 years old Ninkan proxy cap lo kedam tang serta ilitum laso account claim clear la ki ador kom heki poisa cross nangor redeji district court dak dunangi pulo council lo subordinate court dunangi pulo lapen village court dunangi pulo lapen ke subordinate court ha subdivision lo kape doji lapen ke village court arong tin da kape doji po fancy da dak ji no mat ke lapen ke alangli ne li phan nang kang honware po bang thuge la ke kalipin le la bang ke ako